and watching your football on TV. Yes. And saying yes. What happened? What happened? Nothing as of yet. Let me watch this. Oh. What's your wife suffered with? Stop it, nonsense. Can't you see? What? Well, not upset that it. Oh, cut the crap. Don't talk to me like that. Hey, I mean, for God's sake. What is it? Look around. What is it? Is that Steve? Yes. Are you sure? Yes. Are things in order? Eating your mind? Stop. I'm just pulling your leg. Trying to make the situation right. Instead of showing some appreciation, you're getting nasty now. Okay. What is it? Don't talk like this always. So come up, we can love you. Please. Come here with me. So you want your orders telling me to go on your knees. No, I think you'd say so. You left the window open so that the neighbors can look at you saying before you. You're not letting you look back. They see me from outside. Your answer also went on speaking. That matters. Hey, please. Oh, I have nothing to say, but this I had. How would I know that? Aren't we supposed to know each other well? We've been married over a year by now. Don't just say yes. No one do that for avoiding me. No, I am not. Yes, you are. Why do you have so much ego? Accept your mistake and correct it. You can engage your life in active conversation, and only then, love will grow. Okay, please. How do you put it in it? I can't figure it out. Please. Help me. You are a graduate from a great university. That's what you want to do. Now you need help from a school teacher. You asked me how much I am educated. And you replied in a second. That's something. You could have kept quiet for a minute and then text me, especially when you know your life is a week for education due to the incident. That's the high school prom. See? You're taking it out now. You promised me with that response. Enough. You tell me what needs to be done. Whoa. Show this much anger to your boss, and you might give you a promotion. Okay. Please. Most these days is so much less fish. Can't hear it. What needs to be done? Well, first, you're responsible and love your wife. I do. Then why you step up on the table? Hear you. You do things only when I tell you. Don't do it on your own. No. This is the word I should have said. Instead, get out. No, just leave me You're alone. leaving every way to alone in this world. I am giving you an opportunity to improve. Not everyone gets that. I don't need an opportunity. I am good the way I am. Have others solving in your own world. Do you even think for a moment what impact it has to our parents? We don't have it. Thank God. If that got a responsibility to do so, I don't want them in this world so soon. Just let me watch football. Who is stopping you? Thank you very much. Just want to go on that. Thank you, everybody, and we'd like to acknowledge the acting brilliance of my theater arts students, Katie Belleza and Jeric Prince Ladores. Let's give them a hand. And assisting them is Elia Alacre from the UP High School Theater Arts Club. We'd like to welcome everyone, my friends, Bertram and Patrick. Thank you for coming and for bringing us. And we thank you for that opportunity to, to see your lost wallet at SM. I was about to go to a meeting in Highway 21. I was in the UP Cinema, and then I was supposed to go straight to my meeting. But I don't know, I just had to go to SM, to drop by SM. When I went out to the taxi cab, sabi ko, ay, lakad na lang po ah.
Pagpanawag ko, ay ng taxi. And then I saw a wallet there waiting for me. I thought it was God's gift for me because I was looking for money, no joke. And then when I opened it, lo and behold, there was a passport, a photocopy of a passport. And I had to figure out the name, the letters, because they were written in small font. No telephone number whatsoever, so I had to go to SM City inside and then to do Facebook because I believe in Facebook. Do you believe in Facebook? We love Facebook. So I Facebooked him, and then I did not anymore wait for his reply because I had to go to a meeting with ASEAN leaders. And then when I went home, I saw his reply, and then we had a chat. Psychology major, second year, ran for CPUR governor, and then, and blank, and lost. His father even messaged me from Thailand. He works, surana kami ni father mo ya, dugay, amo nusura sa imo ya. He works duty-free, Thailand, etc., etc. Graduate from Dawn Baptist, and then, etc., etc., and you are from Leyte, you have just a boarding house here. So thank you for giving me this opportunity to believe in lost wallets recovered. Because my own pouch containing my passport and my wallet and my IDs and 6,500 pesos was lost months ago, and I could not retrieve it. After too much prayer and finding, I did not find it. I had to go to Manila, spend a lot of money. So I thought that the money I found in his wallet was the answer. No. But he pleaded that he needed the money for tuition. Anyway, thank you for coming, Bertram and Patrick. You may want to stay, you may go if you want. You will be excused. Our topic this evening is passion. Passion, what's your passion? Is it fashion? You can also go if you want because you have an activity at school. Thank you. Let's give them a hand. Ang Bertram, upod na puri sila para doon, di ko obvious. Okay, next week, I'll see you. Thank you, Patrick. Okay. Bye. Interesting. Pag-aunto siya kay Libacon sila. Okay. You will have more of them. Did you like the presentation? Yeah. Very clear. One of my better actors in UP High School. They will have a farewell performance last week of March for the parents. It will be held at the Cinematheque. Okay, 100 pesos lang. Okay. Anyway, passion is the fashion today, but your passion is two things. It can be positive or negative, like technology. It is neutral. Technology can help us, it can also destroy us. So imagine your dangerous affairs started in the internet. Or your big promotion started in the internet. You bought a PC, you offered it to the Lord, you wanted to make use of it in a positive way. You met a lot of people there. You were able to bring a lot of people here to Iloilo and to get a lot of money because of positive influence, the power of technology. That's why I love Facebook. I do my everything there. So in my office, the internet connection is down. I'm really suffering. Okay, I do mobile connections because I'm not a call or a phone person. And good to know that my friends are not either. Gusto nila yung mag-email at may Facebook. So, amo na ako connection. It's like, it's neutral, but you can also be destroyed by technology. Dangerous liaisons. Affairs, pornography, lying, cheating, fraud are being done in the internet. The same way with passion. So in the scene that we saw a while ago, the passion of the husband was watching TV, watching football on TV. Because some people watch football in the auditorium, gymnasium. Siya iya gusto nila magtanaw siya sa football sa balay. Pag-abot sa asawa, wala pa kapanghimos, tapos sama sa asawa, tanawa na ba, okay man ang balay, okay man na, mga laki among gid man na, wala man eh. Ang bahay sobra naman niya, no? Tapos no kanager man sang babae nga to. And then in the end, nagbalik sa katapusan. Ang ilang end, nagbalik sa beginning. Nag-watch football, naglakad siya. So sometimes your passion can be very destructive. Even if at the beginning, it was just good. Watching football is not good, it's not bad. Watching football on TV is not bad. But if it gets in the way of your other priorities, more important things to do, then it becomes bad. Like what they say, your blessing becomes a curse. But essentially, a blessing is a blessing, is a blessing, is a blessing. It is not supposed to harm you. But it only becomes a curse when you
the receiver of the blessing is not doing something good about it. Ang blessing, gid na. Nami, gid na siya, yeah. So, passion. It needs to be fanned, but it needs to be tamed. Last week, we already started with fan. How to fan your flame into fire, into conflagration. No? So, sang una sang gamay ikaw, may hindi ikaw sa amunay naguntat. You could have become a writer now had you not stopped writing, had you fanned the flame of writing. You could have become a good football player had Kent started earlier. But Kent is not a good football player. Grabe, no? Because he focused on being a basketball player. And I think Kent is a good basketball player. Okay? Had Kent not fanned the flame of basketball playing, he could have been mediocre. Okay? So, it's not yet too late for you, even at your 55th year or 44th year or 60th year, it's not yet too late to fan into flame your passion. So, we'll be discussing always the two sides, the negative and positive. So, passion, anong imo hilig sa una? Namin kasang passion, ginakaon niya ka daw. Pag uka lang kayo, ginabutong niya naman ikaw. Reading is a one good passion. Katapos mo ng libro nga isa, may mga classmate ka mo sa high school, no? Pagtapos ng isa, ngita na naman, makadto naman sa library, kang magulam na naman, nabasang-basang library, ikaw na naman. No? Or watching TV. Natapos ng tanan, anong gagawa na kung alas 12 na? Lupang hinirang, tapos, nilaing colors. No? Na, Tapos kung ba ako ba, ibalang color nga ini, universal. Na pala, riyogid mo na. Ano bing first nga color? Ginapangutian, okay na mo? Oh. Tapos may-ari din, no? No. Tapos hindi siya magburot. Amo lang na siya. So ako sa balaya, wala ko gatanaw, ang cable lang mula pulos. Tanaw ko malang yaya, ABS-CBN, GMA, sa news malang. Tapos, maamo lang na siya, maamo, hindi siya galing patay. Hindi siya malang mag-static, maamo lang na siya nga maamo. So, your watching TV can also be positive. Pero ang imo nga passion, ginakaon niya ikaw, no? Namian ka gid. Pero, your passion, which is also used negatively, your passion can burn you. When you fan into flame your talent, it becomes a blessing. But if it's a negative passion, when you fan it into flame, it will not just burn others, it will burn you. Ano ba, ano? March pa nga daan subo. So in the prayer time, we were talking about vulnerability. There are times in our lives when you are very vulnerable to fan into flame your negative passion. So ano itong ilagin present kagina? The wife is so passionate about work, about cleanliness. The husband is not. But he was passionate for other things. And that one thing, above all things, watching soccer on TV. Tapos ang wife, grabe, drama. Yeah. Sa point of view sang laki, anong ganyang problema? Ano ka? No? Di ba? Ang bahay, di ba? Muna, typically, ang bahal nila. May mga sagbot pa diyo. Can you just tell me? Ang laki naman niya, ang passion niya, watching soccer on TV. Nagiging couch potato ka. So, duha ang ego sa ila. Siya yan naging still, ang laki. Ang bayan naging palahulag, kag palawakal. What good things has your passion brought you? May passion for theater. No? It's not just acting or directing. It's making people do it. No? Lain naman ang ego mo kung ikaw, why na ko ga-perform? Once a year na lang yun. Once every 3 years. No? So recently, I received another invitation, this time, from New York. No? It's just 1 month. Na. Before I prayed, Lord, hindi na ako kalakat balaan sa mga scholarship. 1 year, 2 years, hindi na lang. Ano yung mga short term lang. So, Anton 1, I told myself, I will not communicate with him, subong. Malal moment naman kami. Kung pirme ka mo nag-istorya, daw wala naman. So, wala kami ng-istorya. Sang 2 days ago, he sent me a message. What's your email address? Pati ka na balaan niya na, natakalan siya malangita. Tagaan ko, he sent me a scholarship to write a monologue. You write a monologue, and then if they choose your monologue, which is a good monologue, they will give you a
full tuition. Of course, ang plete, guruin mo yan eh. Tigitan ako, ito 40,000 man lang makuha ka. Pero ang ila tuition, mahal ang daan mo. And then you will meet actors, etc. etc. For just 3 weeks. Na mo na siya. So, that's my passion. So, writing is my passion. But now, it has extended to seeing people write, seeing people direct, seeing people do it. Even better than you do. So, I'm glad about Katie and Jeric. They have it in them. What has your passion brought you? For example, playing basketball. The good effects. Sige si Kent, ano mga good effects ng playing basketball? To what extent did you go? You met a lot of friends. Ano pa gede? Banding. Amo gina ko nung pinaka namin, magbanding basketball. Tapos, ano pag na mga positive? Exercise. You discipline. Tanang basketball star mo ko, tanang Kent mo. Galing aga, pero may majogging ka pala 5, hindi ka ako na tulog pa kuya kang mga muyo, da kagwantak ang utaw aga, no? But the negative, may ara, man karon lang na, how about your passion? The passion for fashion. Fashionista ka be. Ano da ang good effects? Ikaw ang gina-consult, eventually you make money out of it. Nami ka mag-drawing, amo nang gusto ko nga, hindi ako nami. No? Ang kunami ka mag-drawing, so why man ang sa una sa Lemuel Nases na, kung namin ka mag-drawing, gasikat imong ngalan. Pagambal, Lemuel drawing ko yan, imo drawing ko yan. Anay mo ya? Lemuel drawing ko, anay heart. Lemuel ako niya, ido, no? Kaya sa una sa UP, I don't know, damo ko drawing nga, sa amon mga album. Mapas ka sa mga folk songs, may drawing. Mapas ka sa literature mo, Iliad, Odyssey, may drawing. Ang drawing ko ya sang ido do kuring kaya pusong kuring drawing may whiskers ang ido abud lagi. So si Lemuel Pinases, taga-special na graduate, minamig siya mag-drawing pero sa why man lang kung passion mo na nag-extend pa na sa iban, no? Na bless sila sang imo nga passion. For example, your passion is singing. For example, si Lea Salonga, no? Hindi lang siya magkanta, pero passionate pa siya. So, halin sa gamay sa Repertory Philippines, kanta. Sa subong kanta. Gapon ka, ginatid kaya tingog. O siya nagabiret, nagasinggit. No, magyapon na tingog. So, you don't just know, diri sa Philippines, hindi siya tama. Ginaano man siya, hindi siya tama ka nga. But when you go Broadway, grabe sa Broadway, subong ang ilagid ang Broadway page siya si Lea Salonga. Kaya may concert siya. International star of highest caliber. Mugin ang pang may place sa subong to sa New York, may one night concert siya. Hamak mo sa New York, ikaw Filipina ka, bata ka pa, babae ka pa. And the passion for food. We all are passionate about food. Una, cooking them, eating them, not sharing them. Ano gitang passion mo sa food? May iba, palaluto, puno sila magkaon. No? OA, magkaon. Si Onse, ito palaluto, puno siya palakaon, no? I don't know. No? May iba naman niya, palakaon, pero hindi magluto. No? Oh, ano na ng passion? Ang iba niya, passion nila, literature. Magsulat. Ka-OA. Ang ibang takaan, anong sulat-sulat mo daman? Gandi na gusto nila, dahil masulat mo dyan. Ano mo, sulat-sulat. Napatayan ng iya, father, mama, kuhay ko ni bulpen. Today, my father just said his last goodbye. Final. last do my first. Final do may period gid siya. Puro gililibi na dang ibot upod siya. Siya ga edit pa saya. No? Ibang nga passion weird, out of this world. Passion for collecting exotic animals. My friend ako sa una si Franklin Yu sa del Rosario, arat sa Argiles Street, Haro. Ang iyaya nga pets, mga crocodile. Damo siya crocodile, no? Mata pa siya. So, mga exotic. So, what has his passion, where did his passion bring him? Death. Hindi, wala mo siya nakagat sa mga crocodile. May ibang passion, travel. Gakatuli latiil. Si Bubong amuna. No? Bago wala siya kabulin sa Hong Kong, pag-abot, ang masabi mo, ay, nag-book naman ko ito sa kuhan, kay may gali, may ano. Tapos, si Bubong, talaga, pero namian siya doon niya kuguro. One time, kuhaan niya ko, duwagi ka tickets. Uno, nagnakuhaan niya ko, nagina-cancel ko. Bako, sige, nag-uo ko. December 18, wala gito, ma-end ang UP, okay. Manggaling part ako sa Christmas program. Wala, gilakta nila. Pilama lang itong mga 4-5. Tapos next na maging kuhaan naman, wala mong kalakat.
Pero nga passion, pag abot niya to sa kaladtuan niya, makadto na siya sa internet. Nyari na naman no, maulan siya kaabot. Amo na balaan ang mga travel agencies. Makuha ka, tapos ara na mo name tanan, dayon nga pang inganyo ara na. So nag-book ako sa iya ng Agoda na kanami gabuk-book ka lang da may ano ka lang da, may credit card hindi man akon, mabuk-book ka da. Tapos pagkatapos mo book, may after pila ka minutes may ara na nga newsletter. We heard that you're going to Osaka. Please try our other value promo in Kyoto, Osaka, mga near man lang. Nag-book na ko to ni, pwede mo na makancel ah. No? So grabe, may ara, ang katultiil. Ano pag itang passions ang iban? Storya, no? Wakal. Matipunon, so, ng passion. Pero ang passion naton can also be negative. Kaya ang passion is fire. Ano ina? Ang unagin ko nung sex. No? Lust of the flesh. Lust of the eyes, pride of life. When Eve was tempted, what did the Bible say? What is the account of the Bible? Eve was roaming around, she saw yung lagari. And nakita iya ang fruit. And she said, namit na guro, kung kanon ko na guro, maalam ako. She saw, what did she do after seeing it? Kalapitan niya. She touched it. And then, wala mo na, it didn't stop there. She took a bite. Tapos, gin-share niya pa. Darling, lagaw-lagaw to si Adan. Ga Rubik's Cube si Adan. Nona, cherry pie. Darling, taste this. Ano na siya? Di ba mo na ang balto ni God nga, pagkanoon? Darling, it's just one bite. I didn't die. Look at me. He took a bite. Yan mo yung ginapag-bite ang no, gina-practice ko ng mga apple nga isa mo lang malibot bala. And namit man. And when God heard their biting. Kung gisaduman, to ay makabati sa ato, no? Wala man yung kakita. Panago ka sa dulom. Tulukay lang kita. Kita sang Diyos. Ang balasang Lord ay, Edam! Ngamusi, Edam, ala, tapat kita ni. Mbotsi mo. Ngamusi, Edam, kung kaboyod na, no? Where are you? Ngagit man ko siya, where are you? Don't you know God? You are omniscient. Sometimes, God asks us questions, not because He doesn't know, but because He wants to hear from us. Din ikaw, ari kami de. What have you done? Nga Balidan, ari kami de. Ari kami de, bali. Ari kami de, mamo na sila, no? Bali, Lord, ano na? Anuhin na! Tapos, anong bali? Isang gumangkot niya si Adan. Adam, where are you? What did you do, Adam? Ang bali, Adam, ano? Si Babes, oh. Tawagan ni JP, kang ni Chinchin, si Babes. Si Babes, ang bali ni Eve. Ako? Palagi na lang ako. Snake, din ka na. Ba, Snake, grabe mo. Ano na nga story, fable, ang starring pa ang snake. Matudluan na sila. Where did it start? The passion to eat? No, the passion to disobey. The passion to try out other things. Di ka niya patay, tilawan ko ganyan siya, buni ko, anong alba ka siya, bobe, ito ganing power sa siya, buni. No, ganyan siya, bug, patay ko ng ibon, ko, bibla, masyabo, tabla. So, kita, nakakita, nag-imagine na siya dayon. Had she not imagined, wala lang to. Sa kita mo na, kita na ta, pungko, ala, imagine. No? Bawa kung mabakal ko lang na ang sleeveless nga na. Bawa kung, one of these days, ako nang ga-drive sinasang Porsche nga na. No? Mga salakyan, no? Nami, bawa kung mga amo na nubiyahon ko, grabe, guro, mga isa. Ga-imagine na ta.
And she acted on her imagination. Ginkadtuan niya. Ginkadtuan niya. Tapos, tulok-tulok. Tapos, ara na, the power of touch. Lain man balaan niya physically, no? I'm open about this, no? May crush ka, wala man lang na. Pero kung tandugon mo na siya, no? O gintandog. Ano feeling mo? Lain na pag ng kuryente, sina. No? Tapos, ano pag mo ni Eve? Pwede makaptan niya lang. Yung tilawan niya, gid. Ara naman. Mata, visual, tactile, tangi. No? Gintilawan. Kag! Did Eve know? Yeah. Balaan niya na ito nga. Bawal na. Because misery loves company. She wanted to share sin. Sin sharing. Inatagya man to. Tapos, si Adan man, nagpati man siya. Pagkaulit, tudloanay sila. Pero ang sala, gali, personal. Hindi mo na iya. No one can force you into sin without your consent. Ba nila, rape with consent. Hindi na pwede ya. Kaya ang rape na iya without consent. Kaya mo na, gin-rape siya sang sin with her consent. And then, as the Bible story would tell us, sin ate them up until now. May sala. That's the version of the Bible which most of us believe in. My point here is, yes, people would encourage us, have your passion. What's your passion? Pursue your passion, regardless of whatever happens, as long as your passion is productive, positively, not destructive. It burns you. I don't know what your passion is. And some passions are time-bound, like sex. For us, for me, sex should be regarded as sacred. It should only be done in the context of marriage. Whatever you believe, whatever the media is telling us, I don't get that. I don't buy that. Kapag nabas ang iban, try all the vices while you are young. So that when you're old, you will already, mas sumuran ka na. Pero hindi na bala tuod. Kaya ang iban, when they tried it early, namitan pagid sila. Nagatawag sila, gamanyak sila. Mania is not just about sex. It's about addiction. No? For example, kleptomania. Panguwa-nguwa ikaw. Hindi na kagapangawat kay wala ka. Ang kleptomania is the thrill. Sorry ako na sa inyo, si Winona Ryder, di ba? Hindi na niya nga nangawat ko kay wala ko. Pangawat na iya. Ang kleptomania, the thrill. May bago nga mall. Wala ko pa dahil makawatan mo. Budlay, naguro. I talked with the mayor, there are 4 malls to be established here. Ang isang ngalan niya, San Rafael, 20, something like that, no? San Rafael, kay Mandurriao, Gaisano, ang duha, Marriott, and another one. So, amo ka na, kung kleptomania, kami kwarta ka man, pero doon na challenge ka. Sambal mo challenging ini, kay may CCTV. Kleptomania. May araman niya nga nymphomania, na sex. So, it had to be treated. It has to be treated. Hindi lang yan nga, waay na. Kaya pa na, no? Maski gani, kung sa treatment itself, nagawala sila. May naman niya nga ang iya nga, mga vices, smoking. No? Ang drinking and other things, sex, kung kisa, mahimuan ta pastorya. Pero smoking niya, from the first hit it, as the last wala gid. Smoking, your ordinary smoke na bala. So, ang iban, amo nila passion, dapat mauntat sila, hindi sila kauntat na ab-ab ng ilang atay. So, may phone in question kita. May kanta din na. Patian nyo to. Din to siya yun. Auditory, ako katama. So, ano atong suggestion subong? Like what we asked last Wednesday, recall your passion. The positive ones, fan them into flame because they might be God's way of telling you this is your start, this is your seed, their seedling, it will become a small plant, a bush, a tree, and eventually it will grow and it will bear much fruit, and then that fruit will have seedling,
a small plant, bush, tree, fruit-bearing until it becomes not a vicious cycle, but a productive cycle. Like a teacher. A teacher who teaches badly or wrongly will produce students who become professionals who were taught wrongly. That's why kung teacher mo yung wrong pronunciation, tudlo sa imo, tudlo sa imo, gin-learn mo man, naging teacher ka man, I don't know how, gintudlo mo man na, gintudlo yaman, tapos nag-abroad siya, gintudlo ito sa iba, naglapta ang imo wrong pronunciation. No? Or ang imo nga wrong style. So that can be negative. So if you fan into flame, amat-amat siya, you become better. So, how do we do that? Number 1, discipline. Rigorous discipline. Ang manambagan sa ang ila term, the rigors of studying. For example, if you want to become a basketball player, you don't just go there when there are games. Actually, the game is the icing on the cake, so to speak, of a basketball player. The basketball player's life is actually not in the court, in the game time, but in the practice time. Because your performance in the practice will determine whether or not you will be placed in the game. So it's discipline. We don't like the word discipline. No, discipline. Honda na blang bata mo nga na. No? Number 1 is discipline, rigorous, no? Training. Discipline/training. So, maskin pila na edad mo subong, mano ka magyapon, anong gusto ko man? Ano ba nga passion nga wala na discipline? Nga manumdum ka, maamo ka na dayon. Wala man, no? Want to become a chef, a cook? You have to learn. Maging writer. Isang yara, nasa mo sulong niya, excuse me, can you teach me how to write? I plan to publish next year. Sir, anyone can write, anyone can publish. But what kind? Nabo ko na akong gisa. Kaya may iba niya balang sulod na sa you are afraid of this? Can you help me? I'll give you 3 months and I'll pay you. 10,000 a month, you help me to write because I'll be publishing a book. Or makadto sa imo sa kananay, di ba? Ang bata, tudloy ni mong saot bala kay gusto ko mag-amuna siya pero nabala kang day ko na. Sige pilay mo sa kuto gaan ta ka 1 year man. Hindi na pwede. No? So anong mga passion nyo? Number 1, discipline. Duha man lang actually, discipline kag reflection. If you are doing it, if you've been doing it for a long time, reflect, evaluate, feedback. Example, gina-joke ko, gina si Ken, no? Bako sa iya. Kinulaan niya lagi pa interest sa football, subong nga, malawlawan sila sa imo, no? Bati ko kuno, Ken, duwa kam kuno ang di mayo. Tinawya na sila magambal sa imo, kung kay, siyempre, friends ka mo. Tapos, si Horace to, kay friend ko man na siya, konsehal na sa Pasig, no, mayor. Si Horace, letter P. Tapos, atuman to siya, hambal ko sa iya. Ganito, intra ko, tigulang ka na. Mamati, ito pa na, ay ko to kagina, mga kabataan, hambal ko na, tigulang ka na, no, yes, magambal galing sa imo. My point here is, yes, we are disciplined. We are trained, but we have to hear it from other people. Feedback. Di okay man ko gina, okay man to gina, nagpag-shot ko, okay pagkanta ko gina. Because mas kaano pa ka-rigorous ang training ta, if wala feedback, we might be wrong. The Bible tells us sa 1 Timothy, ang baldira, we are all like runners running a race. And we are under training. But your training doesn't mean you're good. Why should we hire you? I've been trained. Subong, sa 90% ng work, may OJT na. Your resume would tell you that you did this, did that, there. May honors ka, award. Yeah, you can just write them down. Maskin tuod pa na. Tanawon tabi sa practical. That's why may OJT. Kasi takaan ko na kay tananamon nga mga estudyante sa college. Last sem na nila, why na da sila? Ma-OJT na sila. Kag namian man ang mga kumpanya kay libre. Galing ang mga traditional company, gaw JT, nasugo mo timpla kape. Pasirox. Ang balaos dyan, ko, hindi ka mo ihambalo nyo si ma'am nyo, nga hindi ka mo, you did not OJT here, to photocopy or to timpla kape. So, part ginasong culture, to yung kayo, na-train niya man ka na, pero sugo niya kakang kisa. No? So, may OJT. So, yes, you are disciplined, you are trained, you have awards, recognition.
Let's see now the feedback. Most people don't like to be evaluated. Diba? Sa Pilipino, amo man na. Kung nambalan mo siya, anong balik niya? Ikaw gani. Si Kwan gani. Kag, number 2, defensive. Marason gid. No? Sino pala rason din? No, masabat gid, no? Masabat gid kita. Na may man kong sabat to correct an error or to add information. But kung masabat kita para mabinutig, that's a different story. So yes, I have passion. I want to do this, I want to do that. Sa iban nga ano, sa iban nga HR subo, mag-train na sila sa imo, sa mga marketing, ag sa mga sales. Ginano nila, ginabutang na nila, ginaalaw ka, mabutang ka na sa imo vision sa imo life. Ang ila vision niya ano, drawing picture. Sa ato niya vision mission sa ulon mo no. Subong nga nabutang nila, what do you want to be? How do you envision yourself 10 years from now? May salakyan ako, may amamang, sige, himo ka sa picture mo, drawing ka da, or generate ka sa computer, ibutang mo da yun da. Kasi everyday na tanaw mo na, I will be that man after 5 years. Sabi, vision. Magtulog ka, idamgo, magbugta mo, I'll see you. I will become that in 2 years. Wala na lang ka months. Namo na ilan. That is training. But most people don't like it. Kaya nagiging ikaw materialistic. But that's part of the training sa kalibutan. Subong. Gaan ka nila, quota. 10 people to sell insurance to. Tapos hindi ko tapos, what do they do? Mambal, matestify ang mga nakabaligya. Kung gano'n sa una, bago pa mo lang ko kabaligya, kaya mo na. So, gina-fan nila ang imong flame. Di ba? Last Wednesday, external motivation. They fan you into flame. For example, diet. No? You want to do this. Discipline. But, the second part is the humbling part. Evaluation, reflection, feedback. Pagwa to ni Sharon sa ABS-CBN, di ba nagbalik na siya, ABS-CBN, Sharon is home. Pag-abot to ni Sharon, buong mga basyos, kaulugot, Manila, Sharon, mataba ka pa rin. No? Amo na nga, sa laman sang showbiz, kag sang media, ang ilagi na picture nga naming artista, slim, puti, no? Si KZ Tandinga, nabla sa una, kilala to sa mga friends ko to sa, sa unang yan singer, curly-haired, dark skin, powerful voice. So, buong ka na siya, pero minsan gagwa, tadlong na iya buhok. Nagputi na siya. Pero tingog yan, ang nagpabili lang tingog yan. Nga baguhon ka, gid. No? Sang kulay mo, kag sang buhok mo. No? Gina-modify ka sang ano. Pero hindi ka magpapirdi. No? Amo na passion mo, gid yan. So, kung anong passion mo, fan. Tapos, eventually, nakita mong self mo. Sa una mo malang ni. Si Nora Honor, gabaligaan na sa tubig, sa railway station, sa Bico, sa Iriga. How was she discovered? No? Manila siya. Fan na siya ni Vilma Santos sa una, si Nora. No? Gapila na siya. Ginagagaan niya na Rosie ng Vilma. Tiyan mo nang issue sa iya nga tomba pati siya kay na ginagaan niya, luyag siya. Pero, how did she win? Not through her acting, through her singing. Kampiyon na siya sa singer. Tapos, nakita siya sang Pilipino, nakarelate sila sa iya. Putot. Sa unang artista, mistisa. Taas, mistisa, Inglesera, Shaya, none of the above. And naka-associate sila. So, ang Pilipino, amo na, gusto nila may ma-associate sila. So, hindi sila Vilma, kay kaputi, ka muna. Naglakad, nag-wide ilang So, passion niya muna. She hit it. She did not allow poverty. Ano pagit ang passion ni sang mga Japanese, Chinese? Sang Japanese, sa una, di ba, joke na nga, magkadto ka sa Japan, ang ginapakali-ali, tadi nga mga radyo, mga calculator, ang Casio, bala sa una, ang gilimo, itong project sa mga grade 4. Project sa grade 4, Casio calculator. No? Tapos ang mga computer nga mga laway pangaboy nila. Kadto kato sa may na sila, may district na sila nga puros technology. I went there 1992. Puros na technology, Duke Technology City. Nila passion. Ang iba naman passion nila saot. So train. Why is it important to go into number 2? Because if you only have number 1, it will create pride.
arrogance, posting. And that is not good. Because even if you are number one now, if you do not maintain it through feedback and training, others will be better than you. And if others will be better than you, will feel bad if you have this overpowering confidence. So number 2 teaches us humility. It grounds us. How many of us would like to sing and to dance and then approach our friends? Okay man to kanta ko. Ano man to be okay, but MC ko kagina. But if you're too full of yourself, you will not ask. You will not reflect. For example, if you are the head of state, ipatawag mo imong gabinete. Bakit okay man to kagina? Or something went wrong. May arat na kung isa mo, dubalaan mo, gigado may nagsala to. May lang da. Nami tani. I know, dapat siya ganyan may sala to mo. Paano, ano ang mambal yung nga nag-amuto man? Ikaw, be. Ikaw. Then, oo. So, next time, amhun tani. So, your passion will grow, but you are grounded. Hindi ka lang maglupad to, kag daw si sino ka na. That's why, mambal, ta subong nga mangkuton ka, kaalam sa iya, nung granon sa dumay sala, no? Kagi ka muna. May libagon sa iya, tikalon, balaan ko na gali, no? Nga doon wala akong namian sa iya, nga doon kalam, ako kayo ka mister no, it all gali, Do you get me, no? Yara ta na kilala, nga doon ka namin maghambal, ka magranon, pero ano man, di ko ma-pinpoint, oo, kayo ka tikalon. So, reflection. So, what are you doing now? That might be your passion. If you are teaching, yung teacher, if you are an accountant, if you are a student, reflect. Ask others. May performance ka? Ask others. Sa amo na muna mag-perform ka, mayara kami critics night. Ma-perform ka, tapos you enjoy it, you give your everything, tapos mapungko ng director and others. Mapungko. What can you say about the performance? 1 hour. Hindi ko lang malam intindihan nga malibot pa siya be left, no? Be try, be nga right. Ang baka, tama na gana left, bro. May mga ara na. Di ka na lang. Ang basang isa, ang yabala nga kido kanubo, hindi ka tama. Amo na guralin sa una kanta ko no na kasabat no. May mga defensive gid nga mga tao. Mas may ara siya nga ang nyo bala nga part nga pag wala ka mo kita sa store dugay-dugay tapos nagkita ay bala ka mo do hindi bala heartfelt tapos judgmental sa imo ginatago ng best ko to. Kung sa defensive gid ta. Critics night, let them speak. No? Kagi ka muna ang ga-defend or may friend ka mo nga muna, may bata ka mo nga muna, may nanay ka mo nga muna, ka-defensive gid. So number 1, that's good. You train, rigorous training. But we need number 2. Reflection, feedback. Kamusta to? Okay man tong kuan ko. Okay man. Amo gina sa theater ya, kung professional theater, gapungko gid ka muna. Subong na ilog na sang CM no. Galing sa mga alas 11. Critic. Tapos grabe gina kay papungkoon kami also. Ang imo to blado okay to sa first time, pero dumay hindi kami maintindihan sa kan tabi liwat. Sa pagid be. Kung wala kayo humility, tama na bala. Ano gid bala ka ba tunon ko hindi? Nahamag. You ask them to sing it again. Sa dira galayo o kadugi na mambol mong words mo. Liwat biliwat. Okay. So, maliwat ton. Or, ang teacher, tutor. Tutors need to be patient. Tudluan mo siya, katudluan, tapos hindi makuha, lumakig kagid. Pero, mamangkot ka. Amang ganun mo, ako subong sa estudyante, kung ang ka-failing, kay, adlaw-adlaw, may kakadto nga nanay. Sir, akong nanay, sir, tasan nga bata. Sir, mga santol, anay, sir. Mga, halin na sa public school ba, yung mga dalagin na iya mo. Mga dala. Bako ma'am, karoon na ng santol mo, Ang nanay ni Celorios, adlaw-adlaw, kakadto na siya. Wala siya grade. Sa akon. Pag abot sa nanay, ang gasurat, so kay ma'am, ay, sir, may kamot mo naman, sir, ang bata ko, mukhang gagawin na ako. Grabe, gitong iya nga kanami isang nanay ti ano kita na sir ana nga mambal ka gani wala mo siya pasensya hila mo pangamuyo ilang na siya di ba nagapul pangamuyo man kamo wala ba ka hambal damo na siya nga ko didto lang tanay sa sagwa kay karon mabati ka na sa tanan ma MMK gid ikaw tapos
Ako nga na ni Zion Matthew, buka biblical pa sina. Kung in-explain ko pa na sa iya, pwede ka, mumot sir, kaya isang ulo na, buka na, ako ti si tatay, pastorya mo, isa pa na, sir. Duhagin na silang pilyoron mo, sila nga na nasadya. Hindi ko pa na estudyante, ma'am, si tatay, na mumot sir. Ay, kaluoy, kay mga maista na sila sa mga badyangan, sa mga muna. Galing nagakwan sila, sila nag-absent para magkadtugi dira sa eskilan. So, feedback. Ma-feedback ka. Matapos mga time na akong gisa, si Elijah, libakon si Elijah, no? Sila ni Carlos. Ang palate, may BMW po. Sila, tawag ko na sa una, sila kay absent sila, sila sa computeran. No? Nagsugat ko na sila, si Elijah, babaan gid. Elijah, sir, sorry, gid kami, sir. Di na matabo, sir. Next time, sir. Wala pa gani 1 week, pagkaaga. Ginsulit naman nila. So, ay na ako nagambal na yun. Amo ko na balaan second time. Ako na matisay mo. Sir, I will write a letter. We'll write a letter, sir, and our parents will come here. Sino pa na siya. Ganyan mo, pagka-third time. Pagka-third time, nag-abot ang parent. Sir, nagkadto ang parent kay Carlos. Kung sir, kaya wala akong parent. Siya talagang ambal-ambal na. Pag-abot ka namin sa mga parents, kay may iba niya nga parents, nga defensive. Sir, ako ba lang father ni Con, sir? Hindi man na siya sa una muna. Doon ka alaman na isang bata. Ambot siya, sir, ay. Ambot nga, nag-amuhay ko balo. Pero may ara, kalabanan ng nga parents sa UPI daya, kakadto daya, kapin pa ang nanay ni Grandale, no? Malagid siya, kigiya siya, kung ano na yung imuon sa iya, pabayaan daw po, grabe, kaya bali nanay mo sa una sa akong Grandale, nakabalo, bay, ilang na, kung mo grabe ba, ikog-okap si Grandale, ay, so sir, singiti, bala kay, wawa mo, pala mula si Grandale, pero muna ang masang nanay, kanami kay allow your feedback, pero may isa daya ka faculty, dala siya ka-teach, ang bata, iya mo man na, ka-defensive sa iya. Batian ko to gaano. Ma'am, siguro mo muna. Ginkantuan ko siya, ma'am. Kay first, sir. Basi, tsakto ka, ma'am, pero kalaw ay pamatian. Nga ang bata mo failing, ina-defend mo nga wala ka di. Hambalon mo tani, amo niyo, I told ka, ma'am. Ambot, ma'am. Okay, sa ngayon, elementary siya, hindi man naman. Pero I will look at it. I look into it. I-meet ko siya. Ang namin pag ito, ang kay Elijah, mga father, nung kapungko di siya, makoti, sir, ano na niya? Masaka mo, kamusta niyo, sir, ay? Ari lang ko di suranay ka mga mag-amay da. Man ikaw Elijah, mamuno suno ko ka mabait. Magkauli ang bal ko. Whatever you're promising to both of us. Kaya muna, si Elijah subong kapisan naman sa all. Because we need feedback. Ang word nga feedback, kalin gina siya sa communication, kag sa music. Saan o nag-feedback ang sound system? LL, Danrel. Saan o be? Kung Imo sabat pareho ka mo. Dua ka speaker to bangay. Ga-feedback man. Tama siya. Tama man siya. No, kung ang mic ginabutang dira sa speaker, feedback. Tinga mo na ang feedback. Di ano nang labot sina sa feedback ta subong nga meaning. Ka-feedback. Kung dua ka speaker to bangay, in other words, dapat layuanay sila. Pag namin sina, sa communication feedback, ginambal mo sa iya ang imo nga comments, reaction, suggestion, saging bag-oy lang ginambal, stimulus, response, kag feedback. Ang feedback na ginabalik ya kung ang sound hindi iya ma-control, ma-handle. Nagabalik siya. Anong feedback dito? The feedback is the sound. So, literally meaning sinaiyan, ang sound off, ang balik sa imo. So, mabalaan mo, nga laway, kay nag-feedback. In other words, palayoon mo. Amo mo na natin feedback. Ang feedback is always constructive, supposedly. What was hindi man worse, kay dapat positive. What was the biggest feedback ang ginatag sa imo? Doon ang kagid daw. Dali lang. Sige, ma-pray. Ito salagin na. No? Anong greatest feedback inambal sa imo? Tapos nga na-insulto ka. Kay tuod. Kag hindi tuod. Sakto si Audrey. Duwan ako no ang feedback nga grabe igo sa aton. Ang tuod. Kay tuod, kag hindi tuod. Hambaga nila. Ba, ito sila, hindi mo natuod. Pero nga kita mas kinituod kung kisado, nugot-ugot kita, no? Diba? Ano nga basta, ay, hindi mo natuod. Amo, gani. Hindi mo may point.
Amo gani galalain ko kay hindi tuod hambal ya. Malala, mabal sila nga naglain ka gidaw tuod goro. Di ba ang mga kabataan na iyaya balaan mo gina kung crush nila sunugon mo sa imo. Kaya ba ko nila sa Precious Gems sa buong ginapapari sa ilang crush. Grabe no, ang magsaot sila. Ginag-research ang principal guro, sinong crush ni Dana? Sinong crush ni RJ? Oh. Tapos di kung duwa ka mo binag-share siya sa ka-crush. No? Duwa ka mo ka. Mabalaan mo gid ang luga bala ang tawo nga na-crush man sa iya kay manalain ng mga may lain nga ano nga reaksyon, no? O maskin gina-play gina-play off na nila hindi mapasakay ko pero makita mo na gyapon. Kag ma-hurt ka pagid ko no, ma-react ka kung hindi tuod. So dapat ang aton niya nga perspective, I will get it and it will make me better. Bahala ka daya, yaw-yawon mo ko pa kanain, I will improve on this. Amo man akong concept sa education. Mas ang iba, hindi ko yung mga, kalaway sa maestra. So na, may hilig ko mga eskwela. Sa subong na miyan ko sa college, man ako takaan. Nami ako mga eskwela, masking mama ko mga eskwela ako doon man sa amo ni. Eskwela ako sa CPU sa una masters in sociology. Eskwela ko to. Nami akong teacher, every sa third day, diligent gid kuya, mo na tang iban wala bla takaan. Tapos ang maestra isa do kalaway, mo sa mga estudyante nga iban, sa wala ka takaan niya. Nandang nami ang kay ako ang maestra law ay kag hindi, wala man nala kaso sa akon. Kaya ako mga tuon, kag ang syllabus ng CPU, mas nga magkadto, palariyo man na sa diin, sociology, tanaw ko na sa Harvard, sa Kim, palariyo man lang na. So kung takaan ka mo kay ma'am, takaan ka mo sa sa reporter, bahala ka mo day ako ya, I'm doing it for myself. Digi, di ba? Because my passion then was to become a sociologist, no? Namian ko na iya. So when I went to Diliman, wala ako matapos sociology, ko diri pila na lang ka units. Nagkadto ako sa Diliman, naka-receive ako scholarship to sa PhD in creative writing. Passion ko man sociology gyapon. Nag-enroll ko yan sa klase ni Randy David. Randy David is one of the greatest philosophers, thinkers, critics of sociology in the Philippines. Si Randy David, are you familiar with him? Bright na person. May klase siya sa Diliman. Gusto ko mag-eskwela to mag-sit-in sa iya. Sulatan ko ang dean. Dumunamot man ang dean, in-meet niya ako, Sir, doctorate degree ini. Tapos, wala ka man MA, wala sociology, bawal. Sir, magsulod ka kay ka-heavy na daya. Hindi ka man sociology teacher. Sulatan ko si Randy David. May email siya. Ginpangita ko, gid. Tapos, nagsabat siya. Tapos, ang bal ko, Sir, I will not just be a sit-in. I will be a regular student. Wala lang ko yung grade sa imo. Kaya wala mo kabayad. Pero makadugyo sa Saturday, may imo ko sa paper, ma-report ko like a regular student. Sige, good. Challenge accepted. Apat lang kami. Ang tatlo, mga tigulang, PhD in sociology. Ako, wala ko yung gani units, MA, sociology. Nag-intra-intra man ko to. And then, natapos ko. Naging friends kami. Tapos, ang kung may passion ka, you will find a way. You will find a way. No? Kamo, anong passion nyo? You find a way. So, balik kita liwat. Number 1 is not enough. Train. But number 2, pause. Reflect. Okay man ito panganta ko. Okay man ito pangluto ko. First time ka nagluto. Tapos, kanan yung dalakat ko. Kung honest ka, okay man. Ang tuod bala. Yung naboy namon. Di na. Hindi man gani magkaon ng ido. Lahat ko na itong luto-luto. Grabe na nga ako. Tapos yung pagkanoon gali. Hindi na, it doesn't mean nga kanoon mo gid. Or pagid na. Di ba muna kung gisa kita, magluto kita. Te. Dali mong gid ko. Pangkaunta kaklaw ay. Or movies. Sa sine kasi Manila Film Festival, damo-damo nag-submit sa ilang tapos gin-show to namon. They were all praises. Mga muna. Tapos may nakita ko yung mga hindi max lang ang balanay, kay kapwa mo nga, director, writer, you grew up together, you went to the same school, etc. Sa nga bagi kuya, ang problema sa film ni Tara, gulong muna sila, Doka planted, sobra naman na, hindi napatay to siya iya sa kagubatan niya, tapos tuslokid siya, no, I don't get it. Lang sila. Tapos tulok sila.
Bako tani, no, may mga umantan ano after tas ang show sang film, maginimot. May critics night kita, mambal kita. Hambas ang iban, ikaw lang na makambalambal. Sabi ko, ikaw kabalo ka man na. O, tapos ang imo. Hindi ko mensindihan ang karakter nga. Ito mo, kung pugito yaya. Di ba ka nami, no? Kay ma-evaluate. Kapag kauli na yun, hindi ko yung makambali. Kay Taraya, nagdaog siya recently sa PMPC Star Awards. So, sang editor siya, mga mamuna. Hindi ko na magambal siya, editor siya. Bako hindi, nga ako na editor ka na hindi ka na makalaps. So, gina-focus ko na subong ang number 2, kay kinanlan tagid na sa aton life. As students, as mothers, maas ka mo. Isa naman kontra mga bata. Namin man si mama, mga mama. Saan na mamula ka na, gina-coach mo. Si mama nami man siya, pero ginabuno. Ya kami sang chilyo, kisa. Kung sala kang punabino, may ginahambang. Or, ang nanay naman namangkot, anak, lakat niya mong together, feeling ko subong do kayo na-dequate sa akong namilang ko gaan. Ano bing mamban subong sa life? Kung namin guro ko nanay, no? Sometimes you don't do that because it might open old wounds. Or, ikaw naman yung bata, love you, nay. Kanano bing akon mga salawayon, di subong. Bawa mayo, mangkot mo. Na isa lang, anay, boss naman ng iban. No? Kanamigid mag-evaluation. Ang sa psychology, sa communication, gani anong una, gid? Psychology ko nung una, as a communication, sender. The sender sends a message to the receiver, but in between is noise. Internal and external noise. So, masend ako message, either verbal or non-verbal. Verbal, spoken, or written. Verbal ang tawag. Kung non-verbal, or non-verbal. Tapos, may message ka nga gina-put across. Ano na iya medium ato? Mga verbal. Pag abuto kay Audrey, dapat mag-gets niya. Galing may intervening factor, noise. Ano nang noise? Internal noise, hunger, cultural difference, or nga mo ka pwede. Gali iya, may problema mata ko. Ang kay Audrey, crush ako. Crush ako, mamo na, crush. Or ang iba naman niya, no? Ang iba bala ang may ano na sila kalaw ay no ka gross sa ano bala ang amo ka na. Ang iba man di sa ho. Kaya mo na anong lip balm, no? O may ara yang iban mambal sila amo ni lain ang pang-interpret. Nga may noise, internal noise or external noise which is literal noise. Agawad sa motor, istorya na ano? Oo, busa jeep sa amo na no. Oo gani, ubay damo hindi may utang pa tatubog sa batian ng utang may kabati. Tapos pag abot dito sa iya, na-receive ya. Pero class, receiving of your message doesn't mean understanding it. Nabato mo na, nabato niya na, yes. Nabato niya lang ya. Lain pagka-intindi ya. How will you know that he received and reacted properly? Feedback. That's why, ginabutang na subong sa phonetics, ma-reply kagid. Ethics na gali. Na-learn ko muna ka ng ladrido, basic SP lang siya. Nga every time may dapat masabat igid siya, mananawag sa imo, ma-return call ka gid. Sample, may nag-text ka na, mo na transaction ka, baka, i-change na lang galing ticket mo, i-change ko na lang sa amo ni. Sa iya, agin change na tibay na lang. Hindi nga baka gid okay. Kung sila ulit, pa K lang na K, no? Mauna gid lang, K, no? K, no? Ma-feedback ka gid ya. Resend na lang ng feedback dugang sa communication mo. Sa una, mga 1930s, 20s, hasta lang sa message, sender, noise, medium, receiver. Tipa, nabaton mo, yes. Lain gali pag-interpret niya. May feedback. Paano feedback sa eskwelahan? Exam. You get it, class? Yes. Are listening? Yes. Is it okay? Okay. Questions? None. Okay? Get 1/4. Ano yung sindihan na to? Get 1/4. You don't trust us. Amo nga, balag ang sindihan na mo. Ma'am, if you ask us to get 1/4, that means you do not trust us. You have trust issues. Kadto ka sa CRM, you will be healed to process you. What was in your past? Nga wala ka sa ligsamon. Ako na pati sa una sa maestra, naman bala ko na sa. Ang maestra nga damo-damo at ang exam, may trust issue. You get it, class? Yes.
Okay, are you comfortable with answering these questions? Yes. Okay na, ma'am? Oh, yes, ma'am. Get 1/4. Ma'am, batian mo. Hindi na gani namon. Nga ipaprove mo pagit sa amon. Nga mo ko na sa na maestra ko, joke man lang, no? Ba't tagaan ka exam? Kung tuod gito ang ginambal mo. Tapos, pag amo na dayon, diba square root of 9, so randa na to kagina. Sala ka man gyapon. Etc. So, feedback importante, gid. This is my passion. I want to do this. I want to do that. As we end, why is it important to have feedback? Because sometimes, in our excitement, kay passion gani, we overdo things. Tanaw nyo bala, excited ka, aling ka sagwa. Tapos kami nga pulong ko, nang gali adwa ay, lapag, ito pala, karon lang, kung kuhan na eh. Di ba kung lain ninyo nga context, kagi ka muna, ang pungko ka mo sa classroom, tapos gapoy, why na ka mo, tapos ang isaya late, lang, ay, ma-start na meeting mo, sorry lang, kaya ma-report na ko. Saan yung saya yaman? Or nag-istoryanay ka mo, gaano nang gali, tapos may pause, dramatic nang gali ka mo. Di say mo, wow, ako ay mo to sa ako na, ano yung mo point ang aging kwa mo gito? Grabe nang kalma ka mo sa abot. Sorry, napaka mo open forum. Ano na to, di na kamo. Kung kisa, we can overdo things kung wala kita feedback. Tili ba kung to si Bertram nga to, no? Nag-chat kami. Yung bilin ko to sa iya. Pagabot ko gid sa sa SM, ako nga nakadto man ko diakon man kay ang meeting ko sa Smallville. Ara gid ang wallet to. Gaplak. Yung kuha akong wallet, nakita ko sang bahay, yung tulog ako. Ako nga, wala, kagina pa doon, bugin ko ako niya. Magsaka ako ba, 1,000, 2,000, do mga 3,000 yung kwarta, tapos may mga tapos ako mapulin ako tayo, nagkadto ko sa Globe, ako Gcash. Segway ini. Ang Gcash nagali sa Globe, kung hindi mako after a few days, ginabalik. Mayara ako sa unang ipadalaan ako, wala ako nakuha, hamba ko ba ilang danay, kay kasako, ginsako. Kuhaan ko na after 3 weeks, ginbalik. Kung i-send mo liwat, gasto. Tingsa ko ka friend sumbong, nasunugan, ipadalaan siya ni Pais ang kwarta. Ang bal ko kwaong ko da, one of these days. Tapos pag, bali pa, wala ko makuha. Ang bako, kwaong ko lang, kaya hindi, nagwala pa sila kami kitain niya, ginbalik sa akon din niya. Tapos kamahal, mag-send liwat. Anyway, na-send ko na. Pagkadto ko to kagabi, asa lang sila shitty. Ginbayas ko naman to siya. Bako, hindi ko nakadto la shitty everyday. Kaya mo na. Kaya nakadto ko to close naman, bako. Hindi ni purpose ko din Globe ang wallet ko. Pag-abri ko sa wallet na muna may kwarta. Tapos wala siya wala siya address. Wala siya cellphone number. Kung maskin may mga ID man kung kisa ang cellphone number mo, wala gid sa phone number, wala. Ang Facebook mayo gid, no. Tiara, I was passionate sa pagtanaw, pagpangita sa iya, so I did everything. Siya man nagsala-sala na siya, gid manumdum ko lang sala-sala to. Pag ko sa balay mo ka mama, kita ko to wallet mo lang mo, ay kulukoy mo to sa'yo, ano na to sa'yo, ako, usisaada siya, tapos nag-chat ko sa iya, no, tapos kapassionate nga bata, nga may eskwela, siya nga mo niya, tapos pag-uling ako na siya feedback, pag-uling ako, hindi ka naging bilhin mo to, imo yata, nga raya, gurong lakad-lakad na, yung uganin, sir, maya, naginambalan mo ko, no, kaya amo ko na balaan, wala ginamigambal sa akon. Tapos ang niya ba, i-lose ang pan score, whatever. Maski gamay lang bala, kung ma-learn ka sang lesson mo, sometimes the hard way. Pero mayo lang ya, kay, ito, gans tatay sa Thailand, ay sa kwarta mo, isa na yung sang tatay, Di kung kung wala kita feedback para sa iya, nga, ginman ko sa tayo, kung nga mo na siya sir, balaan mo ga, dorm, ga board na siya, wala siya gawa, the father figure, wala may ga-check sa iya. So pagkakita ito, nga ginduglay gayan mo siya, na-happy gid siya. So, kada nato ng feedback, ay sometimes we might be, in our excitement, we overdo things. Example, excited, kagid magkanta. No, nagalipang lapaw, kantong gakwan, ngali, mambay lang na siya. Mambal gid dapat, okay man tong imo ako. Tanawon ta ba na one of these days, the ethical way of giving criticisms. Do, kuha na siya kuno, bookshelf, bookends, una, good, which is true man, and end it with something good. Pero, ang book end mo, gamay lang na, di ba? Ang imo gid nga substance, ang area to improve. Mambal gabi. Okay man tong choice ang song mo kag amo na. Galing ang problema gid to kay libagon ka. Mo grabe no. Hindi.
Hindi, pag ginako do not generalize. Mambal ka lang sa specific. Ang first part mo, tapos maybe, ang imo choice ang song, tapos ma-suggestion ka. Tapos ang ending mo, may time pa man ah. Not that bad. May time pa man na iban to gani. Pero hindi ko paglawigon, kaya atik bulatik na nakaroon. Get to the point. Mga manawag sa may evaluation kita. Mas ang iba, nakita nyo, tanang laway lang. Hindi ka mo ng point natin, di subong, alam mo, dayaway kita diri. Mambalan, maigid kita. So in everything that we do, especially as regards our passion, we have to have feedback. Because ang passion, naman ako no, kung wala siya busal, maalalapaw lang. Again, it's like technology, it's neutral. But when you do it like the husband, wala mo na problema. Soccer is good. No? Watching TV is good. Watching soccer on TV in your house isn't good. It's good. It's not bad rather. Pero kung sobra na, dapat may maabot nga amo to sa si Miss Feedback. Galing ang pagka-feedback niya, lain naman. So, instead of solving the problem, it went to the first scene. Balik. Can you just leave me with my football? Ano siling niya? Who's stopping you? Nagwa siya. Balik naman. We don't want that to happen to our passion. Ang namin itong version, amo to, nag-abot ang bayi. Here you go again, watching your TV, your football on TV. Yes. And saying yes. Sa ulo ko yan. Tapos ang pungkutanin sila, okay, can we talk? Catching, sura din sila. Ikaw bala, kay grabe, kagidya, whole day, kagidya, mga tayo. Mano man ko, di sa balay? Di ba, may amo na. Kapangakig, ko lang kapangakig ah. Ikaw, wala kapangakig, ikaw, burawa. Wala ginagaka-end, no? Wala galiga ka, nagaka-solve ang problema. So, it's not about criticism lang. It's about your passion being evaluated. Zumba. Kanami, isang Zumba, pero one time to may isa, tadi ka upod nga ba, isa kanan, wag pero yung sinanay, di na sinanay mong Zumba naman to. Hindi na sa kitaon sinanay, isang kasumbagan, Zumba, ito nga Zumba. Nami man na, neutral, galing na sumbrahan na. Selfie. No? Ako, I don't care kay mga bata. Ako, patient naman ako subong ginano ko na. Bay na sila. Pero kung serious business ka mo and all, kanamig yung balaan nga before mo sino masil mambaka sige ma-picture ta daan kay ma-meeting ito ganyan ako gusto sa naga-meeting tanda nagano meeting amo isa ko yung ka-friend nag-amo tapos sa mama may sagwa mati tapos may mga tapos mapulin dali ang diri ka pa sa account picture naman tapos sige bye ay kanami diri sa ko lakat ka mo diliwa picture naman tapos masaka sa picturean ta para ako na ka local to sige kita tanan gid so ang iyaya excitement ano na selfie ka ulugot feedback where din ka mo dapat mag-feedback kanay. San ube? Sa passion nyo, Example, basketball. Nagambalanay man ka mo na. Ken, example na, after a game, di may kontrabi ka mo, usually, joke-joke na lang na, buang kayo mo, pasa mo. So, pero may serious ka mo nga pep talk. Sample, be. Itood ka. Di may nagapangakig man. Wala man. Sa LOL, be. Law-law, hindi ko na siya. Kay, ano na sa... Kaya sa inyo, be. Sa LOL, may evaluation ka mo yun. May meeting ka mo. Wala. Wala. Nga nag-ano ka mo, ga-evaluate nga daw ikaw. Hindi ka law-law kaya ka. Hindi ka... Buaya ka. Wala man. Wala man. Friendly, so yay. Sa mga girls, be. When do we usually have, when should we have evaluation and feedback? I-discuss naman pero ang teaser dira, not initially. Bago pa lang gani, bago pa lang ma-feedback kada yun. No? Nga, kay wala pa series. Kung isang iban, amambal siya, mabasi mamo ka niway pagani, maki yung iban. Pero hindi man, tama ka late. Neither too early nor too late. Kaya kung tama naman ka early, wala pa gani. Ang namin sang early na, depende sa length of time. For example, pakanta siya, nay. Sige lang. Sinabiray lang, tapos sulat lang. Hindi nga, libagon, liwat-liwat. Wala pa gani, sige lang. Pagkauli mo na, ay, galit na katensong, nalibagon, di man siya. Or tama na ka late. May performance, kamutal performance. Sige, ika-10th mo pa siya performance, gimuno. Tani sa first performance pa lang,
Balo mo may tendency ka bala mag-drop sang imo nga character. Tapos pag wala, umayara na artista bi ka mo ga ano ka high hyper kang imo role, tapos nang abutin siya na po din. Hara ka sa kilid. May tendency ka bala nga kitaon ka sa stage maskin wala ka nag-act atod ka. Tapos ikaw bala mag-speak ka, may tendency ka nga. So na may tendency ko na nga. Nato sa una to. Wala mong diri ko sa una gabi ka ng hipon ko bala gina hamasang dentist ko paano mo sang dila mo para mga nadula man lang. Dumduman ko naman. So dapat may feedback. No? Pero hindi man tama ka early, nga wala pa gani. Hindi tama ka late. Kay kung late na, tawag na sa grammar, fossilization. Na fossilize na ang imo nga mispronunciation. Ano lang fossilization? You know that you are mispronouncing the word, but you cannot pronounce it correctly anymore. Balaan ko nga sala ko pang pronounce, bailang da. Mumang ko nas director, I know that you are singing flat, pero I cannot really produce it. Kaya sometimes I sing flat. No? Muna ko ya, ga-flat ko kung saan magkanta ko, pero balaan ko kung ga-flat ka. That's why director lang, kundi ko singer. Na. Kwa. No? So, katapusa siya, anay. Kag birahi. Hindi. Katapusa siya, anay. Kag, mabaka, ay, dumay tendency siya, mga amon tendency, na. Gatich ka bi grammar. Sa 3 weeks of the night, mahilig siya sa double comparison, more brighter, more prettier, di ba? Sala na balaan sa grammar, double comparison. She is more beautifuler, she is more prettier, wrong na. Pero hindi ka lang anay, mga bata, first day abi, I think I was more beautiful, I was more prettier, prettier lang, hindi lang anay, maestra, ba ilang siya, may tendency, gid siya, yeah. Kaya kung too late naman, ma-fossilize na. I believe the children are the future. Teach them well and let them lead the way. Show them all the beauty they possess inside. Give them a sense of right to make it easy, yes. Let the children's laughter. I decision long ago, never to wrong in anyone shall ipapilipay success. The greatest love, bubul, is easy to achieve. Learn. Tapos naman namin mong tingong, pero wala kang pronounce, be. So, una, sa prisa mo, na-it mo, na-perdi siya, tingugya. Tapos, ang isa man to yung ka-judge na kabali siya, kalaway siya mag-pronounce. Ano niya? Singing contest, hindi niya speech. Wakig siya. Tembal ko sa ilala, kamuda, mamiting kita. Ano bala? Criterion bala ang pronunciation? The greatest love, bubul! No? Balaan man na sang maestra nga hindi na siya owel kag powen. Galing sang gamay siya amuna. Maestra ko na sang una. Kadwa, ma'am ginakadlawan. Ma'am babor sa burapdor. Nakadlawan kato nila kay owel kag powen. I know I'm mispronouncing it, but I've been doing it since ano, it will not kill me. Tuod man no. Balaan, pronounce siya. Balaan ko man nga sala pa pronounce ko tanong gid siya. Ano tawag na fossilization. Na-fossilize at tampakan na sa kababon mo dapat, patrinon. Wala mo na drill ka. Nag-amo pang pronounce mo. Hindi na siya makakas lang isa. I-drill mo man. People. Isa pagit. People ay. Dua ka F, people, dua ka P, people, FP, people, PF, people. May kanta ba sa una? People who need people are the luckiest people. Ang mga kabatawan ay nakabalo sa nakanta, pero muna kanta siya. Tapos ang isa naman niya, PF naman, people, ay sa FP, people. Flower fat. Muna. So kung naab na, so what do you do? May friend ka be. Kantuan mo siya. Paano mo kumpisa, no? Garong pronunciation, sabi. Ang mga laki, bayad sila, bayad. Amigo ko ya. Ang mga laki, why na yan mo bayad? Amigo ko, bayad. Nakadlawan, sa iya. Ako ya, ko nga daan. Kung batian ta kang amo, tapos wala akong ginambalagin na saway, may responsibilidad ako ya.
Kay ako nakabati, nakabalo ko, tapos friend ta, why ta kaya ginambalan? Unfair. Kaya ginambalan ta gid kaya. Pagkadto namon sa Miag-aw, no, mga stories na lang ni, we're done with the topics, no. Pagkadto ko sa Miag-aw, dala ko to si Jeffrey Dorian. Not because of him, pagabot ko to, nasakit kuya ang admin, kay goblas ang dingding, ha. Pagabot, mga palangga ko to sa UP, ari ka sir, mga wala din kitang kuskusan ng mga ano nyo. O, amuso ba lang mo din. Tamba ko na may mga complain na, baya mo man agap, kailangan katuig yan. Bako, ano kasi uning telepono sa vice, tawag ganda sa chancellor. May telepono daw. Bako, loy sa chancellor, naglakat. Buloy, kay gugid isong inyong ano, no. Ay, si vice chancellor, yung kay na dayabaw, paghapon, nakita ko gito siya, sa UP Subo, every 3 o'clock, doon may video kay. Grabe mo, may video kay, kasi babaw daw. Sa yung kay, man, pwede skrabanin natin nato ng dingding kay kuig ko may mga kamot to. Di ba kung puti ang wall, no? Galamon ako may mga kamot. Amba ko dugay-dugay na naguro nga kamot sa mga chancellor every year mga kamot nila. Tiyan ta bila. Apo sa mga secretary, grabe sir, nung itawagan mo lang yan. Tiyo, may telepono ka. Kano sila ba sir yung okay man ko no. Amba ko wala man gali. Sometimes we have to do it not because we are too proud, but we have to do it because the other person has blind spot. Kuskusan niya man lang, pwede man, di ba? Or ano pa gid. Pero pinakabudlay gid ang hambalan, ang baho ilok. Baho-ba. Ako balaan ko na kay may ano giman ako kung di ko kambal, ano lang ako diriyo. Ti ko sa mambal sa bubong sa ako namba ko na. Ano baba mo? Amo na. Pero ang ano gid ya, may na lang ko nung baba kay maregaluhan mo sang dulsing tiktak ko na. Pero ano yung regalo mo, be? Sa kailokan. Kay pwede yan ang dulce. Makaon-kaon sa dulce, di ba? Kaon-kaon to yan. Kaon na makamon ko, di ba? Kaon. Pero kalahin mo na. Sige, marolon ta ka, di ba? Marolon ta ka, di ba? No, hindi man pwede, no? Kung dulce, ya. Makaon-kaon ka, be? Ganta ka dulce, na? Pero kung roll-on, be? Wala tayo mo, marolon ta, di ba? Di man pwede. Sakto na siya ibalaan mo sa grammar correction. Don't correct a person. Use it correctly. Example, kami mispronounce sa mga ko teacher. Kung damo sa kung ako mag-MC na, wala akong maginahungod, gina-emphasize sa vida. Ginagamit ko correctly. Kung angting sila, ay sala, gali kita. Tignan ko na opportunity mag-MC. MC ko kaginat sa kadesuseto, bilog na aga to. Bako tani, bawa mapahuway ako subong nga aga, kadamo ko bura. Bawa wala sila MC. Ito nag-MC ko to, bilog nga aga. I want to do it well, kaya may iba nag-MC kung isa nga hindi sakto ila pangambala mo na. Pwede ka mag-correct gid. Think before ma-fossilize. Not too early. Kaya isa pala siya magambal base inaano lang siya na danlog. Isa pa kay example and then we'll close with this. Sang kagina may dako kami nga event, National Women's Month celebration. Kaya ako to ila MC. Tapos, umbal ko mga late ko niguro, bako sorry, kay 8:30 na ako maabot, 9, late na para sa ako, siyempre ma-start. Wala man gyapon nag-start, tapos ang ilang director, nga friend ni Susan, wala pa ya. Bako din na ma-start, na tabala nga, wala pa taga-start, wala pa si mama, hindi na siya, nyara naman siya, kung mo na text mo na siya, tawagan mo siya, yung director, tawagan mo, hindi na siya gani. Tapos, hambak balan mo siya, yung, wala kami nagambal, siya, pag abot ng Barbie, nga late kayo, yung ma-start na yung uno, tuod mo, wala nakapos, malang gali, hambalon. Passion niya na, pero dapat may mambalgid sa aton. Amen? May mambalgid dapat sa aton. So that when you become the excellent person that you are, you have actually grown with others' help. Nag-grow ikaw. Sample, mama mo ka na ba? Si mama na isa mong palasuya sa mambayo naman sa mga, Sklaw, ay nasang imo pulor sa bayo mo. Yung sa ginano na naman, okay naman ako na not more than 3 colors, ha? Kamo na si mama na yan. Or masaot ka sa JS o may bayo ka man ko to sa iban. So, one of the ways to fan your passion is to ask people's comments and feedback. It will not just make us better, but it will ground us in humility. So next meeting, we'll try to look at the pitfalls of passion. People who started well, people who started promising, but who ended in the pitfall. And you know what? If you ara ka na sa pitfall, may grace man gapon, cover man gapon, may time to rise, pero kabudlay na gidya bala. Pagi ka muna. Kabudlay na gidya. That's why kung nang utang, damo sa una, ginbayda na okay na, hindi ka nang mabalik-balik, di ba?
kung sakit-sakit sa unang ipon mo, napasunod para sa okay na, balik, hindi na gid ko magbalik sa sakit-sakit nga part. Amo man ang pitfalls ang passion nato. We'll talk about sex and technology, kay make sa camp ara man na. Kung nalingaw ka na, kung taton mo na nga daan, kay kung pitfall ka, yes, the Lord will still forgive you, the Lord will still be able to help you, kag ang imo, pero ang consequence, kabudlay na, especially your integrity. So here's to a passionate, fruitful week ahead of you. And we are praying for Sairu, who will be leaving 12:10 a.m. Ilogi akong flight for Manila. And for the seas, bless you with safety and peace and come back again. Goodbye and good night, everyone.